Asini roha madi kamu dohok dame sian debata amata dohok sian anak na Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Horas madi hita saluhutna hurian itu hata na hina holongan di bagasan Kristus begiota ma hata ni debata naga beturpu jamita di minggu eksaudi jamita partangyangan na paborhato kita maka porsia itu hani di hatuauta songon halak partigor di parloas debata uboto taringo tu harajaona targurit mai di Evangelium Matius bidu 10 tolu mamuka ayat 10 sahatu ayat 10 pitu. Matius bidu 10 tolu ayat 10 sahatu ayat 10 pitu. Songono maridok disi dungi di dapoto nakasisyan na maibana madok buasa marupa maho marjamita tu nasida alainin nama mangalusi nasida alaniodo si basa-basa do itu hamu ubahen na ditadahamu akahasimo oni harajaon banua ginjangi alaidang di basa-basa honi anggo tu nasida ai tuganuk paradongan lehono do jala pasuk sukon alai buaton masian naso paradongan na adong di ibana hian ido alana ubain na marupama au majamitai nasida ai marnida nasida so haru di ida jala marbinegi nasida so haru di begi caladang dia tusi asa naung jupang mana di nasida nasi nurirakon ni si jesaya namadok begion ni si pareo muna duinian matua so atu samuna si malolong muna do marnidasa nian matua so tadau muna naung takang dorohan ibang soon jala maingol do pinggolna di papipit do matana asa unang marnida si malolongna unang marbinege si pareonna jala unang mangatu si rohana asa unang mulak jala unang malum nasida bahenoku alai martua do si malolong muna ala marnida dohot si pareo muna ala marbinegi aina tutudo na hudokon tuhamu torop do akka panurirang dohot akka partigor akka nama sihol naing idaon nanian naung ni idamuna hapedang di ida jala naing begion nanian naung binegemuna hape dang dibigi ido sahani terbukon hamanginang hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus si lehon-lehon di dematado molo di paloas harajaon banua gijangi bongot tu bagasan roha dohot pikirata basa-basa na macai argadoi si hanguluhonon yaka na porsiai ay marhite trupukon dang tu saluhut jolma di papatar harajaon ni debata ido barita nama saya argana perjolo berengota jupang tasian trupukon molo hape bui idaota bui pakilala honota bui rajumata harajaon banua gijangi di bagasan roha dohot pangatusiota iku marolo-bolo boto dita ay masuk mahita tu horong na jupangan na sini roha ni debata jupangan holong ni roha ni debata na macai balga na argai di paloas boto otak na argai di paloas begiota na macai argai di paloas idaon di si malolongta mertua mahita di si dapotan uli dohot tua sian basa-basa nang holong ni roha ni debata
mana ruho kita marlas ni roha. Ubigi barita na macay arga na pinatolkas ni Tuhan Yesus tua kasisiana. Laos pinatolkas ni Tuhan Yesus tu kita di bagasan tikion. Ay didok di ayat 10 nakin ay natutudo na hudokon tuhamu torop doa kapanurirang dohot akapartigor akana masihol naing idaon nanian naong ni idamuna hape dang di ida jalan naing begion nanian naong binegemuna hape dang di begi di bagasan tikion, di tiki na macay argaon, di parsaoran na macay ulion, di patubegihon Jesusi, taringot tu harajaon ni debata, nanaing pasahaton na, hangoluhonon niaka na niasianay. Alani marulupolo matodita marlas niroha mahita majakon barita naulii mian di bagasan ngoluta ahado ulaning hina argani harajaon ni banua gijangi ikon begiota ada ulaning hina argani harajaon banua gijangi ikon tangi honota. Ada ulaning hina harga ni harajaon banua gijangi ikon patar hilalau tadi bagasan ngoluta. Hala dang parmianan nama noktong anggo ngoluta di hasianganon. Aladang parmianan nama noktong parsaorata di portibi na mangilason. Aladang parmianan nama noktong ngoluta di bagasan tikion martiki jalahatop laosal budui alanima di patu begehon Tuhan Yesus barita taringot tuharajaon banua gijangi asa saluhut jolma tarotang tusi jupangan haluaun dohot asi nirohani demata. Kurian itu hatana hinakolongan di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan pertanyangata sadarion. Marhite turpo jamita na marsaringar dihita. Marhite Evangelium Matius bidu 10 toluon. Harajaon ni debata na sinabur ni Tuhan Yesus Kristus di ngolu ni jolmai digokon dohot jauh-jauhna asahasahatan ni tanonanapu barita naulii boni harajaon banua gijangi di bagasan panggulmito ni ngoluta asamarurati asamarparbuei asamagudangi asa gabi hangoluani tu bagasan ngoluta dohot hangoluan tu humaliangta. Kurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Marhite-hite turbukta di bagasan tikion di patorang Tuhan Yesus Kristus manang tu sisianna ujuroha tania kasisiani na madok buasa marupamaho marjamita tunasida uju di pasahat Yesus upama taringo tu harajao ni debata ima buni na sinabur ni panabur setidaknya buita payuti-ikuti sian ayat tolu satu ayat sia diturupukon meragam hasasahat ni bunii jala disungguli do rohata dohot aporsiauta ganup dia do jahan ni hadiriota majalo baritai ale yang gonani igil ni Jesusi ikon tutano nadinggandoi madabu gabe saut marparbue 100 lopi donadiba ono pulu lopi donadiba jala 30 lopi do nadiba asa hape nguluni akan aporsiai
ngulu ni akan na tinobos ni Jesus marhiti-hiti mudarna na badiai, halak na majakon holong ni roka ni demata marhiti-hiti Jesus na tarsilangi, Jesus naong mulak mangolu di ari patuluhoni, Jesus naong manaik tu banua gijangi, halak na mangulu di bagasan haporsiaon di namajakon holong ni roka ni Tuhani, pano nadinggan ma rohana marparbuihon akan nadinggan di bagasan ngoluna, unang loas mucat bei, unang loas diupat bei, gomos matiyop, gomos mata golom, gomos mata hangoluhon, barita haluauni, ay asyasi dokot tua doi, si hangoluhonota kesempatan yang berharga, mulo dipaluas dibatai, cupang dihita. Ay didokdo di ayat 12, 13, satu ayat 14. Hasasahat ni buni harajau ni debata, nunga dipapatar debatai, dingulu ni aka na porsiai, dingulu ni bangso na hinaholongan nai, maragam do cara ni debata, maragam do pambahinan ni debata, manugu nasida asa mengetusi, alaidang sahat nasida, tuna maparbuihon parbuwe na denggan dibege alai paula so dibege diida alai soharu diida di paralang-alangan pajak konon nasida dina somarsi hohot nasida di asi-asi na pinatuduhon ni debata di pardalanan ni ngolu ni bangsona. Kala ni do molo nunga sahat barita harajaon banua gijangi tuhita di patomu-tomu marhiti-hiti ka barita nauli di ganup par saorata di parmingguon nang di partanyangan. Tinembak dohon ni hirim ni hata ni debata di bagasan borngiron di pakulingi dohita. Asa unang bedi buat, asa unang bedi but-but sian rohata buni harajaon ni debata naung dipatuburkon ibana marhiti-hiti holong ni roha nama cebalga asa sudi mahita marnida asa sudi kita naung ubegesa asa sudi kita naung madai pabahenan ni debata borkat di bagasan hangoluan dokot olop-olop manaruho kita di ulaon na tau gabelomo ni rohani debata hurian itu hata na hinagolongan di bagasan Kristus Yesus. Domur tu topik mingguta di bagasan tikion tua ni halak partigor bolo ni loas debata ibana mabegi marnida madai dohot makilala pasu-pasu ni debata dakolan hahipason ni pamatang dakolan hamamalum ni parsahiton dakolan hinadiak di parngoluon dakolan gajang ni umur nabui pamusatan nilas ni roha manang tua di ngolu ni akan aporsiai ay hatop nalaw salpudui hobar tua kapartikian namasa alayang goharajaon banua gijangi ido pardopahan nyaka na pinalua marhite mudar ni Tuhan Yesus naung durus dihau pinar silangi asa molo di paluas debata pe homar tua marhite hite hahipason di pamatangmu
Di paloas marlas niroha marhiti-hiti hinadiyak ningolum. Di paloas martua marlas niroha hinorgon yaka perdalanan ningolu nagok asiasi ni demata. Alai dirokom tua dohok las niroha ala parsidoho tita tu uduran niaka halak naung tarjau tu parsaoran di harajau ni demata. Ido naung marga asa tu sima hita marparange, tu sima hita marpardopahan, tu sima pamujiota las nirohata dohot olop-olopta maka maulatehon pambahena ni debata. Amin martangia kita mauliate matuhan dilas nirohanami naung pinapatarmu harajaon banua gijangi di palwasomian di ida didai hubegi hami asa marsi hoot mahami mamiopi gabe ima pardopahan nilas nirohanami mangihuton dohot maka porsyaiho di bagasan Kristus Yesus. Amin.